pujilah. Alleluia, alleluia. Matawari ersinalsal, kerina teridah merana, rasa lalap puji Tuhan. Alleluia, alleluia, alleluia. Cahar warina si salah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peralaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Man banta ngawani perpulungen asa bancina ras kita kerina tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 205, siendeken ayat 2 ras ayat si peteluken. Tuhan Dibatanta, i bas rumah enda, nembah kita kerina baNa, alu kehamaten mungkuhlah man baNa, kula tendi pe kerina. Tuhan Dibatanta, badia kal Ia, suka kami muji gelarNa, malekat pe rende, Tuhan e badia, Dibata si telu sada. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mperdiateken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia nggeluh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung, setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 3, siendeken ayat 1 ras pelimaken. Puji bas kuasa Dibata la lit kesibarna. Si erkesah pulung sorana gelah puji gelar Tuhan kami. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna ngkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 76, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena rumah pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegina pertotonndu. IpebadiakenNa rumah pertoton enda si enggo ipajekken kita man inganNa arus isembah rasa lalap, itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Bujur man bandu, Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen kami guna mpekena-kena rumah pertotonndu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 43, siendeken ayat 1 seh 3. Kekelengen Tuhan, seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si niibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17. Johanes 2 ayat 13 seh 17, iogeken kami jenda nari. Yesus bengket ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton idapetiNa kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasNa gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas rumah pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri. ItunggalingkenNa meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Terjeng jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen ni Tuhan, seh masana kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertoton gelah ikuhina pusuh ukurta alu kepentaren. Mari ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur bandu, o Tuhan, malem ate kami i bas minggu enda iberekenNdu ka kesempaten man kami. Lako jumpa ras Kam arah KataNdu, i bas kebaktin si ialoken kami, subuk kami si banci enggo pulung i gereja, bage pe subuk kami si pulung i rumah denga. Tapi tek kami, Tuhan, maka Kam banci ijumpai kami i japa pe. Bahkan Tuhan hadir i japa pe, sebab itepetNdu ingan kami kerina anak-anakNdu, gelah banci kal kami nggejapken keleng ate, dingen ngaloken gegeh ras perkuah ate si rehna bas Kam nari. I bas minggu enda, Tuhan, ate kami gelah ibereNdu ka man kami pengertin, kepentaren, ras gegeh si rehna bas Kam nari. Sebab secara khusus kerina kami perpulungenndu GBKP i bas minggu enda erlajar kerna uga kami ngangkai dahin kami lako pekena-kena perumah pertoton. E maka Bapa, ajari kami, gelah eteh kami uga mehamat tare Kam, uga kami makeken geluh kami, gelah rumah pertoton Tuhan tetap terjaga, terpelihara, jadi dalan kami jumpa ras Tuhan, dalan kami jumpa ras teman, dalan kami ndatken gegeh ras kepentaren i bas kegeluhen si tep-tep wari. Reh kami bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas kesempaten enda meriah ukurta, kebaktin Mingguta sekali enda isehken kami arah runggun GBKP Tanjung Raja, perpulungen Rumah Liang. I bas kesempaten enda pe meriah ka ukurta erkiteken banci ka kita tetap ulihi jumpa i bas keleng ate Dibata arah katana, amin gia kita pedauh-dauh, tapi jumpa i bas pusuh ras i bas keleng ate itu jauh lebih penting. Sebab lit nai kuan-kuan ngatakenca maka jauh di mata, dekat di hati itu jauh lebih penting daripada rembak-rembak ita je tapi la siangkan. Memang rembak e pe penting, tapi pusuh si ersada jauh lebih penting. Secara khusus bas minggu enda kita ercakap kerna uga kita kerina anak-anak Tuhan idilo Dibata guna ikut muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton. Uga kin maka perlu sipekena-kena rumah pertoton? Ada apa dengan rumah pertoton? Kai kin e rumah pertoton e maka perlu kal ipekena-kena, bicara lang gia gua kin, kira-kira bage. Janah untuk sada e me isikapken gerejata palas percakapenta arah kitab 2 Kronika bindu 24 ayat 1 seh 14. Kitab 2 Kronika bindu 24 ayat 1 seh 14, ogeken kami kata Dibata man banta bagenda. Mari siperdiateken Pustaka Si Badia si jadi bahan ogenta bas wari enda, kitab 2 Kronika, adi bahasa Indonesia, kitab 2 Tawarikh, bindu 24 ayat 1 seh 14. Bacaan kami bagenda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kota Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kota-kota Juda pepulung duit guna pekena-kena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada, pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu Kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si enggo itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e. Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna, e maka ibahanna pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pengawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili imam si mbelin jenari iulihkenna ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda piga-piga tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ras ibahanna ras tangtangna ndube janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada, emas pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Kidekah nggeluh Yoyada, tetap ipersembahkenna persembahen alu aturen i bas Rumah Pertoton. Kekelengen Tuhan, ope denga pegedang-gedang kami khotbah enda, ate kami mereken informasi sitik man banta. Bahwa Rumah Pertoton si ipahami oleh kalak Israel, banci jadi la bali ras pemahamenta jaman genduari. Man banta Rumah Pertoton ingan pulung wari Minggu. Ingan ersembah rende muji Dibata dingen megiken katana wari Minggu. Itu pun bagus. Tapi situhuna la e ngenca makna Rumah Pertoton. Jauh lebih mbages. Kuturiken ateku sitik banta, sebab mbiar aku gerejanta GBKP, bahkan kebanyakan gereja di dunia kehilangan pengertin si payo kerna erti Rumah Pertoton. Si pemena lebe, adi sitatap posisi Rumah Pertoton kalak Israel, mulai ia i padang gurun, enggo beda kal ras posisi Rumah Pertoton si ibangun gereja-gereja termasuk GBKP jaman gundari. Nai Rumah Pertoton atau Kemah Suci i bas padang gurun e iletakna i tengah perkemahan bangsa Israel. Kemah kalak Israel arah duru, Rumah Pertoton e i tengah. Seh ia ku Jerusalem pe letak Rumah Pertoton e i tengah, e maka ikelilingi perumahan kalak Israel. I bas perkembangenna, kota Jerusalem si enggo ibenteng, tembokna ganjang mekapal, lit empat pintu gerbangna, i bas kerina pintu gerbang e pe ibangun Bait Suci janah i tengah kari lit Rumah Pertoton. Arah tata letak Rumah Pertoton enda, banci sitangkap pesan bahwa Rumah Pertoton si ibangun kalak Israel sejak awal itu menjadi sentral dari kehidupan berbangsa dan bernegara. La ia arah duru, tapi tengah arah kuta kena engkai, gelah kerina jelma banci natap ku Rumah Pertoton e, asal keliling-keliling kita ku rumah kade-kade, kujah ku jenda kita i tiga, siidah Rumah Pertoton. Itu menjadi kontrol sosial bahwa Tuhan ada di tengah kita. Zaman gundari enda maka banci Rumah Pertoton e ja pe pajekken tanpa sebuah perhitungan bahwa rumah itu akan memberi pesan. Jadi kalak Israel bukan hanya melihat Rumah Pertoton hari Minggu, labo mentasi kesain Rumah Pertoton hanya hari Minggu, tapi setiap hari karena mereka akan berinteraksi dengan masyarakat kujah ku jenda. Bagem kira-kira. Itama ia i tengah gelah banci e jadi kontrol moral. Bicara tengah paja ah kita, siidah je Rumah Pertoton, "Ih, Tuhan kap tengah kuta kami enda," tena. Bicara rubat pe ndai ia melala, preman, kai deba, tukang takil, tukang kai deba i tengah pajak si berhubungan dengan transaksi pertumbuhan ekonomi masyarakat i tengah kota, dia akan melihat rumah pertoton ada Tuhan di antara kita. Jadi dia semacam kontrol sosial dan kontrol spiritual. Bahkan i empat pintu gerbang kota Jerusalem, bas empat pintu gerbang e lit bait suci. Ise ndarat bentasina lebe rumah pertoton, ndarat arah kuta ku kuta si deban, atau arah kuta si deban masuk ku Jerusalem, ibentasina lebe rumah pertoton, gelah banci leben kita ngadap man Tuhan daripada kita pulang ke rumah kita sendiri. Enda pe jadi kontrol spiritual dan kontrol psikologis. Bagem pentingna rumah pertoton e. Adi kalak Karo, kuidah tata letak desa-desa si lit i tanah Karo nai, jambur i tengah kuta, e maka itata me letak rumah masyarakat, kerina jelma banci ngidah jambur. E maka rumah kalak Karo iselang-selingi bage, gelah kerina banci ngidah jambur, sebab jambur adalah pusat informasi, pusat persekutuan dan sebagainya. Jadi mbarenda kalak Israel pe bage. Ope denga ia seh ku rumah, bentasina lebe rumah pertoton, gelah ingetna ada Tuhan dalam gerbang kotaku, ada Tuhan melihat aku pulang ke kampungku, ada Tuhan yang melihat aku akan berangkat ke rumah atau pergi ke luar sana, ke kota yang lain, ku juma dan sebagainya. Enggo beda ras kita. Kita hanya melihat rumah pertoton berfungsi hari Minggu, ingan taren-taren nde. Sementara kalak Israel melihat rumah pertoton adalah kontrol spiritual dan sosial setiap hari. E maka kalak Israel, nai nari ibahan Musa sada aturen, harus kita memelihara rumah pertoton, karena rumah pertoton menjadi pusat pendidikan, pusat informasi, pusat kepentaren, pusat spiritual, dan pusat persekutuan. I je me kalak Israel ipersingeti alu posisi-posisi rumah pertoton. Bahkan di salah satu gerbang masuk pintu Jerusalem, i depan rumah pertoton, lit i je kolam si mungkin pernah begindu, kolam Betesda, si ipepalem Tuhan Jesus kalak si lumpuh 38 tahun. Kenapa? Karena begitu kita pulang dari luar rumah, kita ketemu rumah pertoton, kita juga ketemu tempat sosial, gelah sieteh kari bahwa rezeki si baba kita darat nari encari, ada juga alamatnya untuk berdiakoni bagi orang. Jadi tidak semua uang yang kita pakai, yang kita dapat, si iperoleh kita dalam rangka transaksi bisnis adalah milik kita secara personal. Coba lihat, pemetaan kalak Israel tentang bangun rumah pertoton memiliki pesan yang sangat strategis dalam rangka karakter, moral, dan kiniteken. Coba, pertanyaanta gundari. Apakah tata letak gerejanta benar-benar memberi fungsi kontrol nandangi jelma si nterem? Apakah benar-benar tata letak gerejanta benar-benar mengingatkan orang akan kehadiran Yesus, kehadiran Dibata i tengah kutanta? Enda menarik, aku paksana khotbah i Rumah Liang. Enggo kubegi berita bahwa Rumah Liang akan dapat kesempatan memperluas lahan sebelah kiri gereja enda 2000 meter. Mudah-mudahan jujuri Dibata itu akan segera berlangsung dan itu akan dilihat oleh semua orang yang datang ke Rumah Liang dan setiap orang reh ke Rumah Liang, rumah Dibatangku. Dan itu penting. Aku mbiar aku, kehadiran rumah pertoton di gereja-gereja sedunia, termasuk di gerejanta GBKP, mengalami penurunan makna dari kehadiran gereja di tengah masyarakat. E maka perlu kuakap enda jadi renungenta. Rata-rata raja-raja kalak Israel melihat pentingnya ini, sebab sekalak pemimpin menyadari bahwa perubahan mindset kehidupan masyarakat, anak kuta, jemaat, itu sangat ditentukan oleh kedekatanna rembak ras Dibata. Bicara tama pe polisi, tama militer, tama bodyguard, adi la ia malang man Dibata, tetap saja terjadi penyakit sosial. Secara umum di Indonesia, di tanah Karo ban aku je tading, mbiar aku, lanai lit jelma ngidah Dibata tengah dalin. Lanai lit jelma ngidah Dibata tepi pasar. Lanai siidah bahwa Dibata hadir i tengah kutanta. Seh maka marak judi, narkoba. Sebab manai siidah je lit Dibata. Kita hanya melihat kampung kita sebagai area atau ke tempat di mana kita memutar dunia ekonomi dan dunia bisnis kita. Dan Dibata tidak hadir di sana. Alangkah naif GBKP. Kita perpulungen, kita kerina masyarakat. Jika kita hanya melihat Yesus ada di gereja pada hari Minggu, janah Jahwe la lit bas lingkungenta setiap hari. Janah duganku enda me salah sada proses perusakan kenapa negara kita menjadi makin kacau. Sebab Minggu nca siakap gereja hadir Dibata, bas kegeluhen tep-tep wari lang. E maka Minggu seh kal bujurna kerina jelma, Senen sampe Sabtu melala jelma latlat. Wari Minggu galang kolektena. Malang tempa ia mere man Dibata, tapi Senen sampe Sabtu la diatena turang seninana lumben. Bukankah ini sebuah agama yang menipu? Bukankah ini sebuah kepercayaan yang tidak fundamental? Minggu enda ngingatken kita, perawatan inventaris gereja itu bukan sekedar memperhatikan gereja supaya memiliki alat-alat canggih dan bangunan yang besar untuk kita duduki hari Minggu, tapi memperhatikan fungsi-fungsi yang jauh lebih fundamental. Mungkin adi enda kuceramahken pana kari dua semester, sebab dua semester, 2 tahun kuajarken man mahasiswa tupung aku ngajar i kampus. Sekali enda si pendek-pendek saja. Bahan ogenta, bahan khotbahta wari enda adalah kesaksin tentang uga Raja Joas mbangun rumah pertoton. Jadi, ia enggo mewarisi tahta kerajaan bapakna sejak umur 7 tahun. Situhuna lo kap minangkana kai pe jadi raja di umur 7 tahun. Untung kel lit sada imam si ndampingi ia, yaitu Imam Yoyada. I bas pemerintahan raja enda, ibangunna rumah pertoton. Banci jadi ia mbangun rumah pertoton bukan karena pemahaman yang benar. E maka, itulisken i jenda, kepemerintahan raja enda hanya baik ketika didampingi oleh Imam Yoyada. Bage mate Imam Yoyada, kancau kal negara Israel, hancur. Piga-piga sumber nuduhken, piga-piga informasi nuduhken bahwa raja enda sebenarnya mbangun rumah pertoton belum tentu karena kedekatannya dengan Tuhan, tapi banci jadi karena secara artistik dia melihat sudah kuno, banci jadi secara kekuatan dia sudah melihat itu lapuk, tapi bukan dalam rangka kedekatan dengan Tuhan, belum pasti. Buktina, kenca mate Imam Yoyada, raja enda langsung rarat. Kerina bahan-bahan rumah pertoton berubah menjadi barang-barang milik dewa. Tandana melala i je pesan pelajaran man banta. Ternyata ada juga orang yang membangun rumah pertoton tanpa sebuah pemahaman yang benar. Dia merenovasi rumah pertoton tanpa pengertian yang benar, hanya sekedar gaya atau sebuah renovasi supaya tampak tetap canggih atau tetap awet bangunannya, tapi tidak paham apa arti rumah pertoton itu sendiri. Seh maka kenca mate imam, imam yang memberi nasihat spiritual sedekah enda, lanai lit bas ia para penasehat dan imannya mungkin tidak fundamental, seh maka barang-barang rumah pertoton pe akhirnya dialihkan menjadi milik-milik dewa dan dewi. Kekelengen ni Tuhan, catatan enda penting man banta. Benarkah kita, perpulungen GBKP, memahami makna dari proses pembangunan gereja dan proses renovasi gereja? Kalak si la paham, kalak si la mendasar kinitekenna, kalak si la malang man Dibata, kalaupun dia membangun rumah pertoton sukses tampak secara fisik, tetapi setelah itu dia meninggalkan malapetaka, seh maka kalak Israel di bawah pemerintahan raja enda akhirnya dibuang lagi berpuluh-puluh tahun karena menghina Tuhan lewat rumah pertoton. Bacanta si pertama, menarik enda, merawa Yesus nandangi kalak Israel si membuat rumah pertoton jadi tempat perdagangan, tempat jual beli ternak, ras tempat transaksi pertukaran uang. Kusehken lebe banta latar belakang teks enda gelah banci kari sidah. Kalak Israel memiliki tradisi telu kali ku Jerusalem sada tahun ngikuti perayaan besar, termasuk salah sada ibadah-ibadah Paskah, Hari Raya Roti Tak Beragi, Pondok Daun. Janah tiap kalak ku Jerusalem ibabana persembahan korban. Deba babana ternak, deba babana barang, emas, duit, pirak, dan sebagainya. Jadi, enda jadi kesempatan man kalak Israel, telu kali setahun, kerina kalak Israel si ngelajang bana i kuta si deban, pulung ku Jerusalem, dan catat, ndai enggo kukataken posisi rumah pertoton i kalak Israel, ada bait suci di tengah dan ada di empat pintu gerbang kota Israel. Kerina pendatang ngumpul lebe i rumah pertoton bas kesain gereja. Di sanalah terjadi persekutuan, di sanalah terjadi koinonia, di sanalah terjadi orang ertutur kembali, menyegarkan kembali kekerabatan, kekeluargaan, kebersamaan, nehken keleng ate, erdiakoni, bersaksi kai datna darat ah, jadi nehken keleng ate adi simpar ka rejekina. Em fungsi halaman rumah pertoton. E maka kalak Israel biasana, adi reh ia darat nari atau kalak si enggo ngikut Kristus atau tek man Dibata tapi non Jahudi, mereka akan kumpul di halaman rumah pertoton. Jadi fungsi halaman rumah pertoton adalah menjadi tempat bagi mereka untuk bersahabat, erkade-kade, ertutur, nehken keleng ate ras bersaksi. I je me jelma nuduhken keleng atena adi ndeh rejekina, janah i je ka me jelma erlajar ncibalken pengalaman adi sukses ia i darat. Tapi i bas konteks enda, kesain si seharusna jadi ingan kinirsadan. Kesain si harusna jadi ingan persiapen ngadap ku Dibata, ope denga kita bengket ku rumah pertoton, berubah menjadi tempat transaksi jual beli ternak dan bisnis. Labo salah bisnis enda, labo salah jual beli ternak. Apa yang salah di konteks ini? I bas kondisi si iceritaken maka Yesus merawa man kalak Israel. Enggo terjadi pergeseran makna si seharusna ingan e jadi ingan persadan, di mana semua orang sebagai pendatang, sebagai orang asing mendapatkan dirinya sebagai keluarga dan sahabat, berubah menjadi tempat jual beli. Beda kal e, sangat bergeser maknanya. Adi kutatap-tatap enda, enda merbanca Jesus merawa. Banyak sekali orang mengatasnamakan pembangunan, mengatasnamakan memperingan kebutuhan orang lain. Sebab para penjual ternak enda ras para penukar uang enda, itangkapna pesan anak enda tah latih-latih kari akapna dauh-dauh nari nganting-nganting kambing ras ternak tena, dengan alasan memudahkan orang lain, tapi sebenarnya dia merusak makna dari setiap area rumah pertoton. Jadi akhirnya orang ngumpul ke Israel bukan lagi dalam rangka bersekutu dengan sesama, tapi akhirnya dalam rangka mencari apa yang murah kubeli di sini, apa yang membuat aku mudah di sini. Enggo masalah e. Kekelengen ni Tuhan, adi lit kam rembang jenda panitia pembangun gereja atau BP Runggun si megi-megi khotbah enda, coba pertimbangkan. Apakah kita dalam rangka bangun rumah pertoton, kita sekedar memperalat nilai-nilai artistik, soal-soal kemudahan-kemudahan ekonomi, tapi lupa kita bahwa gereja adalah tempat orang bisa erkade-kade, bersahabat, menemukan keluarganya karena mereka menjadi pendatang. Apakah carata ngumpulken sen mempersatukan orang kaya dan miskin, atau carata ngumpulken proses-proses penggalangan dana banci menciptakan jurang antara orang yang memiliki uang banyak dan orang yang tidak mampu bayar? Jadi, lit kap panitiana pembangun rumah pertoton Jerusalem e. Alasenna gelah kerina hasil jual ternak enda banci jadi mbangun rumah pertoton. Bagus kal alasen enda. Tapi ingat, ada dua catatan yang mungkin perlu kita terjemahkan sebagai perpulungen GBKP mulai wari enda. Si pertama, halaman rumah pertoton itu dikuduskan, dispesialkan, dikuduskan e bahasa Ibrani. Kados, ertina sesuatu yang dispesialkan, dikhususkan demi kehormatan Tuhan, demi kekudusan Tuhan, dan demi kebersamaan jemaat. Jadi sesuatu yang dikuduskan bagi Tuhan tiba-tiba dispesialkan demi kemudahan-kemudahan kemanusiaan. Ternyata Tuhan tidak menyukai itu. Man Dibata jauh lebih penting sijaga kebadian rumah pertoton, sijaga uga banci perpulungen merasa bersama, memiliki keluarga dan bermartabat. Semua ideologi enda, ide-ide enda la banci termasapken Kalaupun kita memiliki alasan dalam rangka mbangun rumah pertoton. Kekelengen Tuhan, terdauhen, dikune, tah lit nge pengalamenndu. Ketika kam masuk rumah pertoton, apa yang kam rasakan? Bage kam masuk kesain rumah gereja, apa yang kam rasakan? Sejak Perjanjian Lama, Musa merekomendasikan, "I kesain rumah pertoton saja, malem ate tendingku. Ngadi-ngadi i rumah Tuhan, malem ate tendingku." Kenapa? Musa sudah membiasakan sebuah tradisi bahwa teknik penataan kesain gereja dan semua barang-barang yang ada di rumah pertoton, termasuk kualitas bentuk dan warna tata letak, itu memberi makna supaya membuat orang merasa dekat dengan Tuhan. Penungkunenku gundari, adi bengketindu kesain gerejandu, gejapndu nge je ketenangan? Gejapndu nge jumpa ras Dibata? Atau tupung kam mereken persembahan man Tuhan, igejapndu nge kehamaten man Dibata? Atau persembahan kita itu mengingatkan kita pada sesuatu yang sebenarnya mengangkat diri kita, bukan memartabatkan orang lain, bukan memuliakan Tuhan? Adi rembang kam kari panitia pembangunan gereja, dung bangunndu pagi gereja, tatapndu gereja, kai nge nina gereja man bandu? Reh tenangna nge kam natapsa? Atau ketika selesai kita bangun, yang muncul di sana adalah, "Gereja enda mbarenda zamanku ibangun. Gereja enda mbarenda aku si mbuena berperan." Apakah kita membangun ikon-ikon persekutuan dari yang kita ciptakan, atau kita hanya menciptakan malapetaka bagi diri kita secara personal, kalaupun mungkin orang lain tidak mengerti apa motif kita ikut berperan serta di dalam proses pembangunan? Nande bapa turang senina, ula kal pajakkenndu pagi ikon si ncedai tendindu rasa lalap. Ula kal pagi endeskenndu persembahen si erbanca kam sirang ras Dibata dingen sirang kam ras temanndu manusia. Itu yang dikritik Yesus pada teks ini. E maka jungkir balikkenna kerina kai pe si terjadi i rumah pertoton, karena di sana sudah diabaikan aspek-aspek kinirsadan ras teman, aspek-aspek penghormatan pada Tuhan. Mungkin catatan enda jadi catatan penting banta. Banci jadi ise pe la meteh motifta. Banci jadi di tatapan publik kita menjadi pahlawan dalam rangka pembangunan. Tapi mbages bas tendinta, ula kal pajakken hal-hal si erbanca kam sirang ras Tuhan, erbanca kam sirang ras teman. Karena Tuhan akan menjungkirbalikkan itu semua dan rasa sakitnya mungkin akan jauh lebih berbahaya. Pesan terakhir i bas minggu enda, GBKP, e me Minggu Perawatan Inventaris. Merawat inventaris bukan sekedar nambah barang-barang, labo ngelitken benda-benda canggih di gereja. Ngelitken inventaris bukan sekedar memperbesar, memperluas gereja. Secara alkitabiah, perawatan rumah pertoton adalah sebuah pergumulan spiritual untuk membangun ikon, menciptakan tata letak, menciptakan tata ruang, gelah kai pe pagi si idah i bas turah rasa hormat man Tuhan, gelah kai pe si ciptaken i bas turah kinirsadanta ras kalak si deban. Lebih dari itu, mungkin kita harus merenung kembali, sebab setiap proses perbaikan dan pembangunan gereja tanpa mengutamakan kekudusan dan tanpa mengutamakan kedekatan bersama, itu adalah sebuah manipulasi jangka pendek dan jangka panjang. Adi bage, ersikap-sikap kita kerina, rajin kam erdahin, simpar rejekindu, ras kita mbangun rumah pertoton dengan tulus, dengan hati yang murni, gelah setiap tatapndu pagi rumah pertoton, "O Tuhanku, malem ateku. O Tuhanku, enda dalanku ersada. O Tuhanku, enda dalanna temanku mejuah-juah." Kira-kira begitu. Lebih dari itu, tahan dulu. Gelah ola kita ncedai dirita, kalaupun memperalat atas nama pembangunan dan kebaikan gereja. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo idengkehken kami kataNdu, si mpersingeti kami bas minggu enda. Bapa si ni Surga, sampati kal kami. Gelah ula kami terjerumus bali ras kalak Jahudi, kalak Jerusalem, si dalam rangka membangun fisik rumah pertoton, akhirnya mengabaikan kedekatan bersesama, akhirnya mengabaikan kehormatan man Tuhan, akhirnya menciptakan budaya-budaya si akhirna erbahanca jelma lupa kai si pentingna i bas doni enda. Bapa si ni Surga, kami gerejaNdu GBKP, ersura-sura kal kami rusur, Tuhan, ngelitken rumah pertoton, mpelimbarui rumah pertoton, ngelengkapi peralatan-peralatan rumah pertoton. Ajari kami bagi Musa, o Tuhan, gelah setiap hal, mulai kesain, pintun, peralatan-peralatan rumah pertoton, si ilitken kami bas gerejaNdu GBKP, akan mengingatkan orang lain pada satu memori yang cukup baik, pada satu ingatan tentang pertolongan Tuhan, pada satu ingatan akan pasu-pasu Tuhan. Seh maka kai pe pagi tatap jelma i bas kesain, bas pintun, seh ku bas ruang gereja, mpersingeti jelma nandangi keleng ateNdu. Sampati kami, Tuhan, gelah ula kal kai pe ibahan kami bas gereja enda menggeser ingeten jelma arah Dibata ku bas jelma, nggeser kehormatan arah Dibata ku bas jelma saja. Tek kami, Tuhan, maka kataNdu bas wari Minggu enda nampati kami gelah kami metenget, gelah ula iwarisken kami sada tradisi pembangunan gereja si banci jadi sumber kebiaren, kecedan, bahkan rasa sakit man kami sendiri, i bas diri kami bage pe i bas perpulungenNdu si nterem. Bagem, Tuhan, pertoton kami bas kesempaten enda. Reh kami bandu i bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken ku keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh masana kita nehken persembahen padan bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen nina, "Endeskenlah geluhndu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Sanga sisehken persembahenta ras kita rende, ise kin kami enda, o Bapa, Kitab Ende-enden 272 ayat 1 ras si peduaken. Persembahken kami. Mari sipersada pusuhta i bas pertoton persembahen ras syafaat. Meriah ukur kami, o Tuhan, i bas keleng atendu si ijujurken Kam man kami tep-tep wari, i bas Kam tetap njagai perdalan geluh kami, lebih asa ngasup kami njagai diri kami. I bas masa-masa sulit enda, Tuhan, melala kal mara bahaya si la eteh kami i ja nari rehna. Si enggo akap kami oratna, Tuhan, banci kami bene erkiteken keterbatasen pemeteh ras gegeh kami njagai diri. Tapi idah kami, Bapa, mejuah-juah denga kami ibahan Kam, ijagai Kam bangsa kami, ijagai Kam keluarga kami, anak-anak kami, i ja pe kami tading. I bas masa-masa COVID-19 enda, Tuhan, melala ka kesusahen si deban, subuk secara ekonomi, bage pe kerna pendidiken-pendidiken anak-anak kami. Bapa si ni Surga, enggo ka sibar akap kami. Enggo me enda banci kami mindai bene. Enggo me ndai kami banci lolah ras latih. Tapi idah kami keleng atendu. IsikapkenNdu usur dalan kami ngaloken rejeki. IsikapkenNdu usur dalanna anak-anak kami banci ndatken pemeteh amin gia ruang gerak kami terbatas kal bas kesempaten enda. Malem ate kami, Tuhan, sebab eteh kami melala denga kal kiniulin-kiniulin ras keleng ate si ijujurkenNdu njagai kami i bas masa-masa sulit enda. E maka ikataken kami bujur melala, sehken kami persembahen kami amin gia la metunggung ibandingken ras buena keleng ate si isehkenNdu man kami. Erpengarapen kami, Tuhan, aloken Kam persembahen kami si kitik enda. Jenari mindo kami, ajarindu kami gelah beluh kami ngendesken diri, makeken geluh kami jadi persembahen si nggeluh. Ersura kami, Tuhan, gelah arah geluh kami enda terpuji Kam, arah geluh kami enda reh buena jelma ndatken kesangapen, ndatken tuah pasu-pasu. La gia terbereken kami secara ekonomi, tapi kegeluhen kami banci mereken kemalemen ate, mereken gegeh kesehaten, mereken semangat man jelma si deban. Aloken geluh kami enda, Tuhan, gelah tama guna kami i bas masa sulit enda. Pasu-pasundu pe gereja kami kerina GBKP, ajari kerina serayanNdu i tengah-tengah kesuliten enda gelah banci idarami kami dalan nehken keleng ate man jelma si nterem. Pasu-pasundu pe kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, gelah banci Bapa kami pe tetap ikut muat bagin, ndarami dalan, necarken keleng atendu alu erbage-bage cara si harus iuji coba, si harus icuba-cubaken kami, janah tek kami, Tuhan, maka amin terbatas pe kami, tapi ketutusen kami enda me kari jadi persembahen dingen jadi penampat man jelma si deban. Itotoken kami kerina perpulungenndu i bas masa-masa sulit enda. Pasu-pasu Kam pencarinna, o Tuhan, bereken Kam ia sehat, pentar ia ngelola usaha si lit, pentar ia ngelola lahan si lit, gelah i bas sede kerina reh buena dalan kami ndatken kejuah-juahen si banci ka ipakeken kami ncukupi keperlun keluarga, dingen nehken kehamaten ras keleng ate kami man teman, bage pe man Tuhan. Teman-teman kami si bergumul i bas kesehaten genduari si sakit, sampatindu ia, o Bapa, pasu-pasu Kam, bereken ia ketenangen, bereken ia pusuh si mehuli, meciho, gelah Bapa ralo daging ni baba, nandangi tambar si isehken man bana gelah lampas ia madan. Kerina keluarga-keluarga si ndauh bas kami nari, anak-anak kami, subuk si sekolah bage pe erdahin, i ja pe ia jagaindu Tuhan, bere maka mejuah-juah kami kerina i teruh lias ras perkuah atendu. Ertoto pe kami, Tuhan, gelah pemerintah kami pe ibereken Kam kepentaren. Sampati tegu-tegundu ia, ndarami ide ras dalan si banci ipakekenna guna ngkelengi masyarakat, terulin ka i esa wari-wari si enggona. Bapa si ni Surga, iujungi kami me kebaktin kami wari enda, perdalan geluh kami, kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu, mejuah-juahlah kami i teruh penjagaindu. Terpujilah Kam arah kerina perukuren, pengerana ras perbahanen kami gedang-gedang wari enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibelasken tekadta i bas minggu enda. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kita ngergaken pendilo Dibata i bas geluhta? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen pebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan harus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah jelma si nterem keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekenakenna dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah ras sikapna gerejaNdu ngelaken keleng ateNdu nandangi doni enda. Sipepaguhi perpadanenta man Tuhan arah ende-endenta, Tuhan Dibata si Nemani, Kitab Ende-endenta 327, 1 ras si peduaken. Tuhan Dibata si Nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si Nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si Nemani, kabengna cilinggemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si Nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari radu ras kita melasken pertoton bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia lamin. Reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah kam saksi Dibata guna tetap ngasup njagai, engkelengi ras pekena-kena rumah pertoton Dibata. Janah jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me Dibatanta si njadiken kam serta, si njadiken kam tetap, si njadiken kam megegeh ras paguh. Ia nge Dibata si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.